Kita minta kepada pemerintah Aceh, nyoe ateueh nyoe meutuah yang berbahagia, nyoe akan geutanyoe usul kepada pemimpin kita kali ini, bak Mualem tapeugah, tolong surati pemerintah Indonesia. Yang pertama, itu péng koperasi nyan bèk teurimong untuk Aceh. Teungku, meunyoe teumpat teurimong péng nyan koperasi untuk Aceh, Teungku, kan, bèk lé neupeugah Aceh Serambi Mekah, Teungku. Itoh geunteut watèe, hai deungoe lé gob. Nyoe keuh nyoe carông that gob, carông that gob. Ipeu'uet riba tuju ilèe mandum keu ka. Singoh watèe ineuk meuzina, ineuk peugöt, yaitu konser di Aceh. Oh, hana patéh, neugaréh. Insya Allah, neugaréh. Péng koperasi jih itamong, watèe peugöt konser taok dia. Hareuem, hareuem. Ikeu lewat nyan, hai apa, na rhot uet péng koperasi? Nan kèe phôn iboh. Akhé tahun 2025, nantinya dengan izin Allah, beujiék ya Allah bintang buleuen di Aceh, di semua, yaitu sektor-sektor pemerintahan, mandum rumoh sikula, rumoh-rumoh mandum beujiék. Nyang tameulakèe sabe bak Allah, Teungku meutuah. Ha, kadang-kadang, kadang-kadang. Pak Prabowo kadang kan, ineuk balah kebaikan-kebaikan nyang pernah puna pernah meusilit, ineuk balah kali nyoe ineuk juk bendera. Soe keuneuk kheun kon? Nyoe hai kuteumiki aku, meutuji bèrè-rè that-that peugah. Bam iék bendera. Tapi bansa Aceh, bansa Aceh, meunyoe bendera ka iék, bèk lé meusyèh-syèh, bèk. Kira-kira han jeuet neupeugah haba, neuduek inan bak panteue pulot, iem. Nyoe asai ka iék bendera, ka mulai lom icarapèe teuk. Na awak meusu, asai ngon bendera ka troh teuh, ngon bendera tapajoh bendera. Ngon iék bintang buleuen, 32 negara Uni Eropa itu dipantau. Beumuphom politik, nyoe hana muphom, duek bak panteue pulot, iem. Bèk ék-ok gob, ék-ok droeneuh. Habéh kaco keukompakan, habéh reulée dum. Bèk lé, nyoe tanyoe keuneuk maséh, Teungku meutuah, keuneuk maséh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Eunteuk 12 Rabiul Awal, insya Allah keunong bak Abu Ulèe Titi, Aceh Besar. Ka lôn peugah bak Walidi, "Walidi, bèk lôn, neueu teungku laén. Ilôn ureueng han ék kutheun, teuh kupeugah haba, teuh ku ipe u Arab keudeh." Itu nyang tapeugah haba ikeue Abu kan hana adab, neueu teungku laén mantong. Nyang pat Abu na i sampéng lôn, Abu nyang lakèe beudroe keunoe, nyan nyang ka gura. Tinggai kunyoe bahasa hana teukontrol. Insya Allah, neupeugah lé Abu memang peureulèe sigoe-goe ureueng nyang panaih-panaih peureulèe. Ka meunyoe panaih mantong ka jeuet, meunyoe tutong paki. Nyoe eunteuk 12 Rabiul Awal keudeh. Maka ilôn yo galak, nyoe bunoe ban trok neupeugah lé Yang Mulia Gurèe kamoe. Abon deungon istirahat mungken kureueng sehat, nyan ilôn kayô lôn. Hana kureueng sehat Abon, ilôn yo. Meunyoe sehat, paki. Hai tameulakèe cit beusehat. Maksud jih meunoe. Tapi nyoe lôn peugah rahasia bacut. Eunteuk oleh teungku kamera, nyoe teuntang nyoe neukoh. Karena ilôn hana pengen iteupeue lé rakyat Aceh, saya itu alumni apa, di mana, pat lôn jak beuet, lôn hana peureulèe iteupeue. Hana lôn pungkiri, hana lôn peunafi pat lôn cok ileumèe. Tapi meunoe kheueh prinsip ureueng syiek lôn. Meunyoe kon deungon cara lagèe nyoe, han jeuet lé tapeugah keubeunaran di Aceh, beuneupatéh lôn, beuneupatéh. Di Aceh han jeuet lé tapeugah keubeunaran nyoe. Bahkan nyang paleng le bertentangan lôn di lapangan, ureueng nyang teuôn keupiah. Maka jih sabe-sabe teuh lôn pidato, teuh ku meuceukat keunan sang-sang lôn hana galak keu teungku. Kon. Kiban hana galak keu teungku, ayah, umi, pakon hana galak keu teungku. Ma teumaté, yah teumaté, teungku teuh eu, horot hana galak. Tapi ada satu dua oknum daripada ureueng nyang teuôn keupiah ini memanfaatkan ilmu dan agama ini untuk meraup keuntungan dunia, nyoe nyang hana sejalan dengan pikiran lôn. Karena teuh lôn kalon dalam kitab-kitab tasawuf, leubeh-leubeh dalam Ihya Ulumuddin, ya, karangan daripada Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, lôn kalon sangka laén ju-ju sang nyoe. Dengan apa yang telah kita jalankan hari ini, dengan penutup beliau yang paling kitab laén goyong. Maka lôn pribadi, Teungku, pribadi. Adak lôn beuet pi kitab, Teungku, lôn talaah, lôn mita gurèe sidroe, lôn beuet kitab nyan keudroe lôn. Bèk menimbulkan fitnah bagi khalayak ramai. Nyoe meunoe ka Aceh. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Dayah rab peunoh di Aceh. Tapi ureueng meutamah paléh ju. Nyan na bahasa, Teungku. Dayah Ho nyang talôb na dayah. Ureuëng meutamah paléh ju-ju. Nyan salah haba nyan. Ha? Nyan meunyoe tanyoe galak peugah bab nyan nunggu taralat. Cara peugah meunoe. Dum ho nyang tajak na dayah, dubnoe paléh ureuëng, meunyoe hana dayah mubajeueng ureuëng. Nyang meunan cara peugah. Jadi bék meudaleh keu dayah nyoe. Ngon na dayah meunoe keujadian, meunyoe hana dayah, coba bayangkan. Nyang meunan. Maka kheun Abu di Paya Pasi, ya, ban sehat sabe droeneuh nyan lam lindong Allah, sabe lam rahmat Allah, neukheun lé Abu di Paya Pasi, meunyoe ék jeuet, yaitu saboh gampông beuteudong dayah lapan boh. Maka doh droeneuh lam gampông, peue meudayah mubalée beuet pih hana teunang gob. Mupép-pép, nyan dayah, nyan balée ka idong lom, nyan teujalok ku untuk jak jok-jok proposal. Nah, tanyoe ka meunan tajam bacut, ha? Untuk jak minta péng. Taingat mantong ngon na balée padum droe malém ureuëng. Padum droe ureuëng nyang ka ituri yah. Nyoe ayah, percaya atau tidak percaya, terserah kepada pendengar. Tapi intinya lôn keumeuk peugah malam nyoe mi, Aceh sedang statusnya tidak baik-baik saja. Nyoe pendukung Pak Prabowo blah noe. Nyoe Pak Jokowi blah noe, sabab ijazah palsu ipeugah hana itho blu nyoe. Cukup meuramah ék teuka. Tanyoe na tameukat gah. Meusé tameukat gah. Teungoh-teungoh malam tapeutubit ngon becak, tapeubloe keu gob meuhai-meuhai, meusé kan? Sehingga masyarakat tajak bloe gah ka hana lé gah. Nyan akai ka hana gét, nyan. Nyan akai nyan bak donya bék lé meuulang. Malaikat watée geucatat teungku bingong. Geukheun lé malaikat blah noe ngon malaikat wie uneuen nyoe. Memang leungkap that apa nyoe. Hana kutu'oh meutuléh, pi bak thon barosa pi jih peubloe gah teungoh-teungoh malam. Nyoe ka itamong thon barô, buku barô, jih lom. Akai sot lom, buet sot lom. Ubah. Barangkapeue hal nyoe. Han ék tatanggong singoh di hadapan Allah. Peue lom nyang pernah tacok hak gob. Kok le teungku meutuah keujadian-keujadian nyang memang kon hak droe, kon iduek bak keuturonan-keuturonan Aceh. Tapi uroe nyoe macam takalon ka peugateun ka lagot di Aceh, ka berlaku. Untuk apa kita kembali, yaitu mengagungkan, memuliakan bulan Muharram, yaitu untuk mengintrospeksi diri. Bawalah kepada ranah perubahan, buatlah perubahan. Nyoe thon nyoe ilong han lé lagée awai. Teknologi uroe nyoe mandum, mandum teungku, jitôb habéh lé Yahudi teungku. Program-program laén ka jalan mandum. Oh, kita akui, han kuakui, ata ka jalan. Nyoe baru-baru nyoe kan Donald Trump kembali peugöt hubungan kerjasama dengan Bapak Prabowo. Ya kan? Nanti geutanyoe impor barang, wajib impor 240 triliun sekian bu, péng Indonesia impor barang. Enteuk neu-eu ukeue nyoe mi beuh, neu-eu ukeue nyoe. Breuh han ék lé tabloe nyoe. Geutanyoe di ambang kehancuran yang luar biasa ke depan nyoe. Makanya sabe lam dakwah lôn suarakan, geutanyoe rakyat Aceh pada umumnya bék jiôh ngon ulama. Karena satu jalan geutanyoe jiôh dengan ulama, dengan gurée-gurée, ureuëng além yang ada di Aceh. Semakin jiôh, semakin membuka peluang pintu bagi mereka untuk mengacak-acak geutanyoe kekompakan Aceh. Nyoe sabe lôn peugah. Lôn mi bék neupike hana tantangan, bék neupike hana ancaman. Ngon lôn peugah kebenaran-kebenaran lagée nyoe, jai that-that itamong diancam lôn. Kenapa mesti ngomong masalah ini? Adak meudeh keumbek neupeugah. Kiban bék kupeugah. Semakin uroe kondisi Aceh bukan semakin baik. Padahal hasil, yaitu pribumi, hasil bumi Aceh, hasil bumi itu melimpah ruah. Pakon cit rakyat udeb dalam kesusahan? Karena ada yang memegang kendali di Aceh, ada yang berkuasa di Aceh. Merekalah mafia-mafia hari ini yang otomatis tidak tersentuh hukum. Yang diakui atau tidak itu terserah kalian. Makanya sabe-sabe lôn peugah, kinerja-kinerja geutanyoe yaitu dalam jalur pemerintahan, geutanyoe yang lingkup Aceh, pertahankan hak Aceh. Baik tanyoe bak meudeuh bak kita kerja bak Jakarta, ureuëng nyoe utak-utak ka lagée Jakarta, dukung Jakarta, dumpu Jakarta, untuk rakyat droe gila ju taku, han jikureueng droe nyan. Maka jika keuneuk eu untuk ukeue nyoe, siapa mereka pemimpin-pemimpin Aceh yang selalu kalian gaung-gaungkan, "Kamilah pemimpin Aceh. Aceh itu kan Serambi Mekah." Enteuk ukeue tangieng ukeue. Nyoe bak peugah soe hanjeuet kok. Uroe nyoe, droeneuh meugrôp-grôp, meugrôp-grôp, hawa duek keu geusyik, hawa duek nyoe, nyoe keu kali nyoe beuh. Nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Meu'ah. Ya amban. Masa darurat na ureuëng kheun, hai keu geusyik jeuet. Na. Sabab PDL tapak pre keunong, mana, bèk kem dah, bèk kem, bèk kem. Tapi uroe nyoe, meulumba-lumba Teungku, tidak masalah, tidak masalah. Bukan itu yang kita persoalkan. Tapi cobalah pandang kepada kinerja kalian sebagai pemimpin. Adakah semasa kalian menduduki jabatan sebagai pemimpin, kalian bisa memusnahkan, menghancurkan kezaliman dan kemaksiatan? Nah, hana. Keunan ka bileueng-bileueng péng, ka peutroe pruet, ka bagi-bagi péng, troe pruet, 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 pruet péng, pruet lom. Nyoe ukeue nyoe keu keuneuk kalon ban sigom Aceh keuneuk eu na pemimpin Islam untuk Aceh. Péng Koperasi Merah Putih keuneuk eu na awak cok. Hana lom yo ku, hana lom yo ku. Meunyoe na awak cok, Fir'aun laknatillah. Teuk meunyoe hana seunang ka meurumpok. Sabab péng Teungku, asai péng teusét aneuk mata, teusét lidah-lidah meunoe keu asai. Cok ju péng merah putih nyan. Teken riba. Sekali riba tetap riba Teungku. Hana meucé jih. Bèk ilèe tapeugah koperasi merah putih beuh. Beukoperasi bintang buleuen jeuet. Andai kata niat ba nan beugöt bacut, yang namanya riba tetap dosa. Hareuem tamong u Aceh. Titik hana lé. Nyoe asai nama meucikak keu péng. Ah, hana peue Teungku nyan, hana peue. Peue hana peue? Enteuk ukeue enteuk isetel bacut. Sabab nyan ka kumu-, oke, ka kupeunak mama ureueng dong, ya. Enteuk isetel bacut. Koperasi syariah. Hana patéh neu. Nyang keudum ulok ka bansa nyoe. Jameun ka na rencana peugöt bioskop, bioskop syariah. Pungo teubaréh pungo. Bioskop syariah, i dalam peubuet ureueng keu Samadiyah Teungku, jak beuet bak kubu. Nyang keu kai lhab droe ureueng, ya. Hana ya peuleumbut-leumbut. Ikei mubeng syariah uroe nyoe hana yakin ku. 100% kei hana yakin ku. Meunyoe kon tabuktikan. Tapi meunyoe buktikan ku, bèk meumadaya meudawa keunan ikei. Jok aka sikrek, peugöt surat resmi juga ngon tateumimbak sigoe. Hek that, hek that. Malam baroesa itu melon te pat dua droe peutamong lam keudè. Hana kupeugah teumpat. Maka mi nyoe nijaga, nijaga mi meutuah. Nyoe kehancuran luar biasa teuh generasi-generasi Aceh. Nyang paleng sakét that, sakét that. Watèe tainterogasi lonte nyan, mereka didekengi oleh oknum aparat. Allahu Akbar. Kop sakét. Nyoe meunoe ineuk buka geutanyoe bansa Aceh tu. Oh, piôh syara, piôh syara. Ha, ilong han. Oh, meusti neujak droe, neujak droe laju keudè kèe han. Peue nyang jeuet kupeugah, kupeugah, hai kuteumeunak ateueh panggong, babah keudè uroe tu kuteumeunak. Kop sakét Teungku. Aneuk manyak cut-cut nyoe, nyoe. Maka jih neujaga aneuk-aneuk geutanyoe mi meutuah. Awaknyan hana ipike peue laén, nyang peurtama kosmetik, nyang keudua promek. Peubloe teuk mek droe geuh nan ma geuh. Neujaga mi. Ban eu aneuk ka mulai solek-solek, nyan lip ka keunong-keunong idong bacut nyan tanyong. Ho ka jai ka nyak. Bak nèk keu kon jameun kon meunoe meunungu nyoe pakon kah ka meunoe. Tanyong. Bèk droeneuh takai puwoe saté, ngon laju wai meututu cop ngon saté maté neuh barô teupeu. Neujaga generasi mi meutuah. Lôn teuingat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, han ilèe kiamat donya nyoe beuh. Han ilèe kiamat donya nyoe meunyoe gohlom meusipreuk aneuk bajeueng di ateueh bumoe. Maka tameulakèe bak Allah bèk di Aceh. Nyoe lagèe nyoe goyang gayée di Aceh, cukup that jai. Lôn keuneuk tanyong keubijakan peumimpin-peumimpin Aceh. Meunyoe neuteumé yaitu prostitusi-prostitusi online uroe nyoe cukup marak di Aceh. Neuteumé Teungku meutuah inong-inong nyang malam, kupu-kupu malam. Kon hana, kalian periksalah kafe-kafe. Nyoe tanyoe bak tapike nanggroe syariat kan, bak tapike kana WH. Peue trai keurija WH? Peue trai keurija? Bèk lé neuharab nunggu, neubeudôh tanyoe mantong, tanyoe jaga. Nyang geutanyoe ranah gampông, tuha peuet, tuha lapan, perangkat-perangkat desa kalian itu harus lebih giat dalam bekerja dalam ranah keagamaan. Periksa Teungku rata rumoh, rata keudè, jak teubiet teungoh malam. Oh, meuteumé rupanya hana jeulaih. Bi sanksi. Peugöt hukuman, peugöt surat pinah. Mami dah peugöt surat pinah, ho dah pinah Teungku kudeh. Oh, Gunong Geurutèe keudeh. Bèk meurumpok ngon nèk ideh. Bèk neubi duek gampông, buat saksi. Kan kita punya kanun-kanun gampông. Pakon hanjeuet tapeulahé keubijakan-keubijakan nyoe untuk taneuk peudong keumbali agama Allah? Ho ka gata, hai aneuk cucoe indatu, syedara-syedara lôn bansa mulia. Pakon han lé tapakoe Aceh nyoe ateueh dasar agama? Nyoe i ruah péng ukeue nyoe meuneupeuteh lôn, neu'eun peuteh. Hana that soe pakoe lé, ya. Dakwah peuduek untuk sekedar aktivitas adat. Ka jeuet keu adat di Aceh, kalau maulid nanti peuduek dakwah. Nyang teuka sekedar nyan kan. Nyang meuinong-meuinong aju, nyang magam-magam ju, anco besar-besaran ukeue nyoe. Mi meutuah ayah yang berbahagia. Andai kata hana tem pakoe lé agama di Aceh mi beuh. Nyoe dari malam nyoe neuhitong, neuhitong bak malam nyoe. Lôn gohlom pernah lôn meulakèe hana gèt untuk bansa mulia, hana pernah. Tapi andai kata nyoe han ék neuindahkan, apalagi sampai nanti terang-terangan péng Koperasi Merah Putih nyan berjalan di Aceh, pilih tiga hal. Neupiléh tiga hal. Yang pertama itu angén puténg beliung nyan akan neuteumé rasa. Yang kedua, banjir besar akan neuteumé rasa di Aceh. Yang keulhèe, yaitu tahap gempa tiga teuk di Aceh. Nyang keubarô tathèe. Allah nyang peugah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Makanya watèe taeu ureueng na ipeubuah maksiet teungku, niat tham. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bèk salah, Tanbihul Ghafilin. Allah hana ilèe neubi bala kepada satu tempat nyang ipeubuet maksiet, nyang sifeuet maksiet itu tersembunyi, nyan han geubi bala lé Allah. Contoh lagèe nèk-nèk tanyoe jameun keunan geumaén judi droeneuh bak uteuen raya. Duek i teungoh inan maén judi, kan hana soe teupeue? Nyan han geubi bala lé Allah. Tetapi andai kata ka tateupeue geutanyoe perangkat desa, tateupeue inan, bahkan bukan geutanyoe jak tham, roh geutanyoe, geutanyoe jak, nyoe beungèh that Allah. Wattaqu fitnah. Beutatakot lé gata akan fitnah, bala, teguran, malapetaka nyang lôn tiek keunan bak gata nyoe bukan dikhususkan kepada kalian yang sedang bermaksiat. Akan tetapi efeknya gampông-gampông, kecamatan, seluruh, semua mereka akan merasakan. Nyoe keuh nyoe mangkajih dige teuh. Bèk na bahasa teungku, bèk bahasa meunoe. Nyang maksiet kon lôn, nyang tamong neuraka kon lôn. Nyan meunyoe teumé awak peugah lagèe nyan teungku, neupasoe lamon ju teungku. Koh takue culok lamon ju ni, hana lé. Pak, meunyoe han tatem kebersamaan teungku meutuwah. Neujak neujak kaji teungku ngon daerah-daerah gob. Ilôn ureueng keliling Aceh mi meutuwah. Ilôn ureueng keliling Aceh jak dakwah. Baru tamong Sumatera, nyoe keudeh Sabang, Pulo Aceh. Ya, nyang pulo. Tapi lôn kalon bak gob teungku meutuwah. La ilaha illallah, meu'ah mi meutuwah. Aneuk dara tingkat SMP ka ijeuet bloe rukok bak warong pip. Soe po aneuk teungku meutuwah. Neukalon bak kafe-kafe, bèk neudeungoe haba lôn, bèk neudeungoe. Neujak neuék moto lam siuroe simalam teungku, neupakat suami neuh, neujak kontrol ubena na kafe-kafe nyang na di Aceh. Maka droeneuh hai cut bang lôn, droeneuh beutingat bagaimana getirnya perjuangan geutanyoe tempo dulu. Ngon na GAM jameun dit na teudong agama Allah Subhanahu wa Taala. Tingat teuji-teuji budi jameun kan? Padahai hana aneuk, mama nyoe hana jiteupeue dia. Hai tanyoe memang perjuangan tanyoe fake ni. Kon laju tiba-tiba itamong saboh kontainer, itamong senjata kaset. Keu tidak. Maka jih lôn ingat, perdamaian nyoe apabila tidak membawa kesejahteraan kepada rakyat, pakon sakét that até lôn gumdua, karena perjuangan phet that. Dari 1976 phon watèe deklarasi Aceh Merdeka pertama, tapi dikala ka geubi nikmat lewat perdamaian uroe nyoe, bèk tamakai, lam damé nyoe bèk makai lé. Segala kebutuhan rakyat mari kita tuntaskan. Rumoh-rumoh fakir miskin jok keu ureueng gasien. Nyoe ureueng gasien nyoe jameun nyang bela geutanyoe, nyang keunong tapak teuntra keu ureueng gasien nyoe. Ci neukaji siat bagaimana penyiksaan di rumoh geudong watèe meunoe sang-sang ka tabalek-balek luka teungku, ka tacui-cui lom luka lama, tidak. Tapi setidaknya kita janganlah lupa perjuangan yang pernah, yaitu ikut berjuang rakyat Aceh. Di mana kesejahteraan itu hari ini? Maka kembali kita minta kepada pemerintah Aceh, nyoe ateueh nyoe meutuah yang berbahagia, nyoe akan geutanyoe usul kepada pemimpin kita kali ini, bak Mualem tapeugah, tolong surati pemerintah Indonesia. Yang pertama, itu péng koperasi nyan bèk teurimong untuk Aceh. Teungku, meunyoe sempat teurimong péng nyan koperasi untuk Aceh, Teungku kan, bèk lé neupeugah Aceh Serambi Mekah, Teungku. Itoh geunteut watèe hai deungoe lé gob. Nyoe keuh nyoe carông that gob, carông that gob. Ipeu'ut riba tuju ilèe mandum keu ka. Singoh watèe ineuk meuzina, ineuk peugöt, yaitu konser di Aceh. Oh, hana patéh, neugaréh. Insya Allah, neugaréh. Péng koperasi jih itamong, watèe peugöt konser taok nyoe. Hareuem, hareuem. Ikeu lewat nyan, hai apa, na rhot ut péng koperasi. Nan kèe phôn iboh. Maka jih kèe hana rab até ku. Ha, nyoe kepada Teungku Imum, Teungku Imum. Droeneuh adalah pemuka agama lam gampông. Bèk nan droeneuh leumbôi sa. Nyoe hai kukhém kèe, lam teungoh kukhém. Droeneuh ureueng peutimang umat lam masyarakat, ureueng peugah agama, bawa mereka kepada ranah agama. Bèk teuk hana boh nan droe, boh nan peurumoh leumbôi sa, droe sép pajôh. Nyoe bèk meunoe ayah meutuah berbahagia. Meunyoe nyoe hancur-hancuran, nyoe mantong iteumé tamong dan tateurimong, tapi ada isu ya, lôn kaji ata nyoe. Dan bahkan na lôn meurumpok dengan salah satu kepala desa, lôn tanyong, bagaimana efeknya jikalau péng Koperasi Merah Putih nyan tatulak mentah-mentah hanjeuet tamong u Aceh? Apa efeknya? Kata salah seorang, yaitu perangkat desa, bahwa APBG akan dihentikan. Hana lé iplot péng gampông, meunyoe memang nyan keujadian, cok péng gampông yue pulang keu ma deh. Bék ngon gara-gara nyan Teungku, tanyoe kon bansa deuk nyang barokon hana ibi péng gampông, jeuet goe tameuudeb dalam ranah keukompakan. Aceh kompak dalam khauri udeb, khauri maté, kompak ureuëng Aceh, péng gampông tan. Tenda hana lagak kon model lagée nyoe jameun. Sadarlah hai bansa lôn, sadar! Jameun ngon trieng tapeugét tenda, ngon tabak tahidang makanan. Hana goe paké sabe keudroe teuh. Seulama itamong péng gampông nyoe macam ka beurlaku rata gampông. Nyoe beusadar, beusadar ureuëng syiek lôn. Ilôn Teungku nyoe nyang jeuet lôn sampaikan adalah tujuannya supaya tidak lagi terjadi perpecahan di tengah masyarakat-masyarakat Aceh. Perlu kita, yaitu menyatukan kekuatan. Neukalon barosa. Sebenarnya kan, sebenarnya. Nyang barosa bak meusuhu Teungku mampu maju tiga. Lôn meuntang, ya Allah, bansa mulia nyoe ka bersatu, ya Allah. Carong Allah. Neupeugah seubab biôk, nyan ban akibat iteubiet Teungku meutuah luar biasa. Nyoe beulagée nyoe keukompakan lom bansa lôn nyang mulia. Nyoe talakée bak Allah, mudah-mudahan di akhir tahun 2025 nantinya dengan izin Allah, beujiék ya Allah bintang buleuen di Aceh, di semua, yaitu sektor-sektor pemerintahan, mandum rumoh sikula, rumoh-rumoh mandum beujiék. Nyan tameulakée sabe bak Allah Teungku meutuah. Ha, kadang-kadang, kadang-kadang Pak Prabowo kadang kan, ineuk balah kebaikan-kebaikan nyang pernah puna pernah meusilit, ineuk balah kali nyoe ineuk juk bendera. Soe keuneuk kheun kon? Nyoe hai kuteumiki aku, meutu jih bere-bere that peugah. Bam iék bendera. Tapi bansa Aceh, bansa Aceh, meunyoe bendera ka iék, bék lé meusyeh-syeh, bék. Kira-kira hanjeuet neupeugah haba, neuduek inan bak panteue pulot, iem. Nyoe asai ka iék bendera, ka mulai lom iceurapée teuk. Na awak musoh, asai ngon bendera ka troh teuh, ngon bendera tapajoh bendera. Ngon iék bintang buleuen, 32 negara Uni Eropa itu dipantau. Beumuphom politik, nyang hana muphom duek bak panteue pulot, iem. Bék ék-ok gob, ék-ok droeneuh. Habéh kaco keukompakan habéh reulée dum. Bék lé nyoe tanyoe keuneuk maté Teungku meutuah, keuneuk maté. Makanya ureuëng syiek lôn nyang meutuah berbahagia, rapatkan barisan. Oh, na pernah droeneuh beungéh keu si A, keu si B. Hana peureulée beungéh nyan Teungku meutuah. Maka lucu tanyoe. Musoh bebe raya, beungéh saboh rumoh inoe, bangai. Ngon gob ipat Teungku meunyoe beuhe, bék ngon sabe bansa, sabe saudara. Ureuëng nyoe kabeh neueu kan? Jameun ka lôn peugah bak TikTok nyan, TikTok nyan lôn peuhareuem jameun, tapi beudôh awak nyoe iteunak lôn. Nyoe mata nyoe mi, ayah, neubuka TikTok 2000 padum nyan. 2019, 2020. Nyan pat nyang lôn dakwah lôn sampaikan. Bék neubiarkan aneuëk ngon aplikasi TikTok, i dalam nyan ureuëng meulon, i dalam nyan ureuëng meulon. Mungkin droeneuh pun na neungieng video-video nyan Teungku meutuah. Uroe nyoe mantong isimpan lé awak nyoe, karena memang metode mereka ingin menjatuhkan saya, ungkoh peugah Teungku. Ibeudôh awak meukeupiah cit, awak meukeupiah lagée nyoe. Alah, i Teungku nyan beuet han sapeue tan ka salah taseumeubeuet bak TikTok. Itanyoe taseumeubeuet untuk yaitu tapeusadar awak inong-inong nyang ka reuloh-reuloh. Uroe nyoe kon imeulon bak TikTok mi beuh, beudeumi Allah, imeuzina trang-trangan. Imeuzina ipeugét siaran langsong hinan bak TikTok. Lôn keumeutanyong sagai, ho ka droeneuh nyang barokon cukup seutia neuseumeubeuet lam TikTok? Ho droeneuh? Ipat ka imeuzina, neupeugoe siat. Bék uroe nyoe teunggi-tinggi, watée kupeugah ikei jameun nyang seumeubeuet inan, yaitu nyang mita gift, hana soe teurimong, hana soe teurimong. So, timu barat ibeudôh iseup make teuh nyan. Oh, hayeue that awak nyan. Oh, uroe nyoe meujanggôi tan deuh lé inan. Han deuh lé. Sabab gift hana meurumpok lé, nyan cukup hanco. Mi meutuah nyang berbahagia, tolong diawasi aneuk-aneuk kita dari penggunaan aplikasi TikTok mi meutuah. Kalau tidak ingin kehancuran itu terjadi dalam rumah tangga. Nyan aplikasi nyan Teungku. Sabe-sabe tabuka. Ipeugah lé awak nyoe. Jih kon peue-peue nyang tabuka Teungku nyan nyang deuh. Nyan nyang pajoh. Bak awak nyoe jeuet neupeugah. Lôn meu'ah. Nyang habéh lôn peugah rahasia nyoe Teungku dalam udeb lôn, siapa lôn sebenarnya, Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, Abu di Paya Basi. Abu di Kuta kan, Allah, watée nyan mantong Abu di Kuta. Nyan lhée droe nyan nyang na lôn peugah, soe lôn, putra misi lôn hinoe nyoe. Maka di lôn peugah lagée nyoe, "Ayah, okelah TikTok, Facebook, Facebook nyan. Ilôn tsunami ka lôn maén Facebook. Di Aceh gohlom na ureuëng teupeu Facebook, mantong ngon basa Inggréh, ilôn ka kumaén. Kulu mi dalam putra nyoe. Basa Inggréh. Kon keu teukabo, bukan sombong. Aplikasi peue nyang hana ilôn na dalam Teungku, lôn eu peugateun. Ya Allah, TikTok ilôn na jameun." Sigohlom Abu geutanyoe neuwoe bak Allah, neukheun bak lôn, "Ko putéh bék roh droeneuh inan nyak beuh." Lôn peugah Abu. Tapi nyoe informasi Abu cepat that Abu. Ideh na tutong rumoh Abu, gohlom trok peumadam, tanyoe ka tateupeue. Kheun lé Abu, gohlom trok peumadam, droen kan teupeue, neuteumé peuplueng ie ngon tima man. Ha, ham teumé Abu. Hayeue aplikasi nyan, geukheun lé Abu, hayeue, hayeue Abu. Berarti meunyoe ideh na mupok ureuëng Teungku, gohlom trok ambulan, tanyoe ka tateupeue. Uroe nyoe keujadian, nyoe Abu. Soe hayeue ngon ulama jameun, singoh geumpa, uroe nyoe ka geuteupeue. Oh, hayeue nyoe Abu. Keu bék tapeugah hayeue nyan. Mangkiban Abu? Kubah keudeh nyan. Bék roh-roh droeneuh. Nyang bak langét-langét. Abu langét-langét neukheun. Internet. Watée nyan ilôn Twitter na, Facebook na, thumbnail na, snack video na, TikTok, dumpeue na. Leungkap. Neukheun lé Abu, pinah keudeh ata nyan. Jeuet Abu lôn pinah. Lôn pinah nyoe, Abu bilang jih enteuk jeuet. Nyang meunan nyan bahasa terakhir nyoe. Jeuet kheun Abu, lôn pinah aju mandum masa nyan, maka ilôn apapun aplikasi tidak ada. Adapun watée neubuka lé droeneuh nan lôn iteubiet Teungku inan, akun siapa, itu akun palsu yang mengatasnamakan saya. Demi Allah, lôn hana maén lé media sosial. Nyang pih lôn peugah. Karena bahaya, efek, dampaknya, Teungku meutuah. Neukalon teungku-teungku nyang beuet bak lôn, Teungku, nyang beuet-beuet bak lôn, lôn peugah. Eh? Na pernah lôn jak tham awak nyoe maén TikTok? Lôn anggap itu kan privasi, itu kan pribadi seseorang, Teungku. Keupayang peubuet lôn jak terjun terlampau jauh dalam kehidupan orang. Ranah lôn ot na ot lôn seumeubeuet bak teumpat lôn sagai, i luwa urusan droe, nan sagai. Tetapi karena mereka ikalon, yaitu perkembangan TikTok semakin hari, semakin geupeunyata lé Allah apa yang saya sampaikan. Kok ka geupeudeuh lé Allah, nyoe geuh Teungku nyang peugah. Maka dengan sendirinya mereka pun meninggalkan aplikasi TikTok nyan, Teungku. Mi, barô lhée malam ngon malam nyoe mi lôn teumé video nyan. Ipeugét siaran langsung i meuzina u dalam. Tiga teuk lôn ulang mi, beuhati-hati mi meutuah. Tanyoe na aneuk inong, tanyoe na aneuk dara. Oh pun han neupatéh. Han neupatéh tidak masalah. Tapi tunggulah, kehancuran itu akan terjadi dalam rumah tangga kalian. Nauzubillah. Kon tameulakée. Peutamong teuntra untuk tapeudamé ureuëng. Itanyoe nanggroe damé, itamong teuntra. Maka ka ilhap nyoe. Man Teungku meudeh bék neupeugah nyan. Kon payah kupeugah lé. Sabat perjanjian geutanyoe dalam MOU, apabila terjadi memang terwujud perdamaian lewat Memorandum of Understanding itu, di pihak GAM treun koh budi. Nyoe neuingat. Jadi bék lé terjadi pengkhianatan di Aceh, akan terjadi keributan lom. Ilôn bék lé, Teungku. Kali geupeugah lé Abu Tu i Blang Bladeh, bék lé roh darah bangsa lôn ateueh bumoe mulia nyoe, bék lé. Nyoe teungoh gok-gok teumeunoe bék ôk, Teungku meutuah. Makanya apa yang tidak lurus itu kita luruskan. Tameudu, tameurumbok. Kon jeuet tabicarakan secara baik-baik. Apa yang tertera, apa butir-butir MOU di pihak GAM, treun mandum jeuet keu rakyat biasa, senjata peutreun koh mandum. Ka lheueh tapeubuet. Di pihak TNI, tentara semuanya ditarik. Ada sebagian yang tinggal hinoe, yang laén tarik mandum. Itanyoe ka lheueh tapeubuet, ka lheueh tajalani, ka sesuai lagée ketentuan dalam MOU. Kenapa di pihak sana boleh melanggar ketentuan MOU? Ini pertanyaan. Buka keunoe ke, putra kupeugah meunoe karong peugah nyan. Ilôn pih hana neututôp-tutôp. Hana neututôp, cit droe mupeugah keudroe. Maksudnya, Teungku, maksudnya, bék lé lah tatamah akan konflik-konflik yang baru, bék lé lah masalah di Aceh. Nanti korbannya, alhasil ujong-ujong, Teungku, keunong rakyat lom. Mi, neupatéh bék mi meutuah. Hana treb lé, insya Allah akan neuplè rahmat rayeuk di Aceh. Lewat apa? Beureutoh lom mon minyeuk. Droeneuh hana neuteupat, tapi nyoe lewat na kamera malam nyoe, kupeugah. Na saboh teumpat di Aceh, Teungku, nyoe meunoe takot meuh ngon pingan. Beuideungoe lé peumeurintah, sabab awaknyan cit han jideungoe, han jideungoe, datang meunan singoh ka trok. Nyang meunoe takot, ha? Cit meuh mandum, meuh mandum. Di Aceh. Awak nyoe ka abéh cok, ikeu mak lôn. Engku, kiban tabagi. Pu bagi kah cok bék kaju, saboh umpang. 10 ka cok. Ikut Teungku ngon pingan, ikut meuh tok-tok Teungku meutuah. Nyoe, ayo, si Haji deungoe, "Pato, pato." Nyang tusuk-tusuk ni mata. Air hasil bumi itu milik negara. Jalan reuloh lagée jerawat nyan atra rakyat. Cok, lieh. Nyang ayeue-ayeue tawa nyang keu teumikir, Teungku, pajak ho treb gai ék joju, breuh ék, dumpu ék, pajak, ideugon takue geutanyoe jipaksa. Ka lagée udeb geutanyoe, ka lagée dalam penjajahan lom. Jadi seolah-olah lagée nyoe hana soe tuntaskan, siapa yang punya power, dialah penguasa. Pane meunan udeb. Kena galak ulée lagée nyan. Ureueng nyang droe ku iradia teuga Teungku, ihôi droe ku lagée ihôi leumo, meulimpah sakét até ku. Hana peue nyang pancing-pancing ku, ku siap mamai, keu ku peugah meunyoe lôn salah cara hôi bék ka hôi binatang keu ku peugah. Ha? Ilôn bék gak peugah-peugah preman. Meuseu lôn memang, lôn teungku kali ku peugah, adak lam dakwah berani ku peugah. Ikeu sampai maté han ku pakai helm, putra urusan. Hai keu helm nyoe donya akhirat, putra urusan. Oh, ya itu hanjeuet ék Honda. Oke, Honda tak kubloe keudroe ku. Putra urusan. Kau nyoe di kubalap sigoe Teungku, ihôi droe ku, ihôi leumo, meulimpah sakét até ku. Nyoe gohlom meurumpok ngon Bapak Kapolda, ku neuk peugah, ku peugah Bapak Kapolda. Ku tusok ku tanda nan-nan ilom. Pak ihôi keu, wot! Kira ku, pantang that ku, pantang that ku. Ikeu tika sipak awai, bék apa pak lé ureueng nyoe. Tinggai keu puyak hok keu lagi nyan. Oh, minta masalah. Ku gisa. Putra ikah ku peugah, ku teupeu Aceh. Ku peugah bék keu hôi keu, keu hôi leumo, gong kayok ku raya kah. Putra salah lôn. Oh, nyang keu, ha, ini pakai helm. Meunan cara yue pakai helm. Ka pakai adab, ka pakai utak kah. Keu gong kayok ku raya, meunyoe beuh kadang. Ka hana, hana, hana. Nyang keu meunan tiga gong. Masalah kita salah, kan ada undang-undang, kan ada peraturan. Yang memang hana tapakai helm, hanjeuet berkendara, hana SIM, hana segala macam. Ya, itu hak mereka. Tapi tata krama kan nomor satu. Ya kan, akhlak leumboi sa. Watée hôi gok beugöt, bék arogan, sang-sang hana lé soe tijeuet ngon tanyoe, tanyoe lah penguasa. Hôi Honda lét picok Honda gok. Nyoe keu Aceh ku peugah idéh di India teuh ku baroesa. Kan, Aceh hana nyang. Nyoe, lagée, oh, nyoe polisi nyang peubloe-peubloe budé, na neueu droeneuh udeb, ipeubloe budé, ipeutamong stok mafia nyan, na polisi-polisi. Tapi kon di Aceh, kon di Indonesia, polisi India, bak filem Soldier nyan, na filem. Ya kan awak polisi nyang ikhianat teungku ipoh polisi nyang gét nyan, ikeu bak filem nyang guru peugah. Tayong, he, tamita soe bandét, soe bandét. Padahai bandét lam umpung bandét udeb. Nyoe keumeunyoe keuhidupan ureueng siam tu, peue buka keunan nyoe, kita jiôh ka ija nyoe. Pulang khauri Aceh ureueng nyoe kop hayeue, kop hayeue khauri Aceh, oh, puroh droeneuh. MC tidak boleh ketinggalan. Ini Bapak Ibu sekalian, ini para tamu undangan. Ikeu hana kupeugah salah MC, MC ka meuleh lom. Jih ka neuk bu isi nan. Ya kan, masing-masing kan, jalan mita rezeki. Maksud nyang lôn keuneuk peugah pu, canggih that ka pesta di Aceh. Ya, udah ikut MC. Ya, Bapak Ibu hadirin para undangan yang sudah berhadir, sama-sama mencicipi ada kadar ini makanan hidangan yang telah disiapkan oleh Pormo, lebih kurang nyoe neupeumeu'ah, nyoe adalah resepsi perkawinan yang anu boleh ni, boleh. Mari dara baru dan linto baru, kita joget bersama. Peugöt mama ka jih inan, ka joget lagèe-lagèe leumo jih inan. Hebat that ka. Nyoe droeneuh, lingkup Aceh Timur ya. Ilôn baru-baru nyoe sempat banyak video-video yang singgah, yang ikirim keu lôn teungku lé tim-tim cyber di lapangan, itu tentang kebijakan-kebijakan siapa? Solonan Bupati Al-Parlaki sama salah. So nang? Luar biasa. Ubé nyang ka terpilih baroesa lé tiga. Yang sangat mencuap kinerja beliau, lôn acungkan jempol. Lôn hana pernah meurumpok tu. Bèk ente tantang tika kupujoe-pujoe nyan sang na meurumpok BU, hana ke. Lôn ubé na kinerja pemerintah nyang beutôi kupeugah beutôi, nyang salah leubeh parah lom kupeugah tu. Dah na peureulèe kuteumakot. Dan dak jeuet bupati-bupati laén, jadikanlah dia sebagai contoh. Beudôh tanyoe bupati, beudôh tasidak kantor camat, pelayanan masyarakat, tempat-tempat kesehatan, dinas kesehatan, puskesmas, rumoh sakét, sidak! Ci kalon siat kinerja awaknyan kiban idéh lam rumoh sakét, kiban lam kantor camat, kiban pelayanan untuk dilayani masyarakat. Ci kalon siat! Le geurupoh-geurupoh di dalam nyan teungku meutuah. Asai trok tanyoe-tanyoe gasien nyang that-that pakoe nyan. Dudu keudroe peugah mama ginan. Tanyoe, ini kan kemarin ada sempat beredar kan, peue di dalam Aceh atau di luar Aceh, nyang lakoe gobnyan sakét nyan teungku. Ha? Ka geuduek teungku. Maksud jih meunoe, jih sambilan tapeugah haba watée tapraktek meunan, taduek lé sayang, maksud jih kon keuhek, sayang panitia lah. Keuhek peuduek hana taduek-taduek, lanjut tapraktek-praktek nyan nyang meunan jih. Meunoe lakoe gobnyan meu'ah. Cit hana meugerak piléh deungoe. Meunyoe na geupeugrak lé peurumoh geuh na meugerak bacut. Ikheun lé tempat pelayanan di rumah sakit. Ini mudah-mudahan bukan di Aceh ya, tapi ada buktinya. Na buktinya. Mudah-mudahan kon di Aceh. Iyue selesaikan KTP ngon BPJS ilée baru jitamong kepada ruang teungku, beri ruang. Hinan teungku lheueh stempel dua go teungku, giék seungkak lafa meuninggai. Na tanggong jaweueb pelayanan hinoe? Hinoe bak geutanyoe lôn peugah na tanggong jaweueb pelayanan kupeugah. Nyang ureuëng bunoe kon di Aceh sang keujadian sang kon. Arti jih meunyoe hana péng hana. Maka jih meu'ah, meu'ah teungku boh meu'ah. Lôn kalon kebijakan masih ada kebijakan ya, kebijakan bijaksananya beliau itu ada. Tapi meunyoe teukeudi lôn duek keu gubernur teungku, kujak ju nyoe ka keureuja, cok bungkôh ya uma kujubek lé kajak keunoe. Kon singoh, kon singoh, jinoe teubiet. Kiban pelayanan masyarakat teungku. Nyan tajak bak rumah sakit, periksa semua kinerja mereka. Ha, perawat-perawat peugah bahwa ureuëng gasien nomor satu, nyawa itu nomor satu untuk menerima pelayanan. Undang-undang kana teungku, lam undang-undang terhadap kesehatan warga negara itu na lindungan, na pelayanan dari undang-undang negara. Pakon cit lagée nyoe péng meulimpah ruah teungku, watée tajak tantang nyoe, nyoe kon, nyoe, nyoe kon. Lôn pernah saboh uroe, malam mak meugang. Ini kisah nyata ya. Itelepon lé gobnyan geubeuet bak geutanyoe cit. Aneuk gobnyan mupok. Ya, mupok malam mak meugang. Bak bundaran, tapi hana lôn peugah patah. Patah pha, nauzubillah. Aneuk miet tingkat kelas 1 SMP, aneuk agam. Geutelepon lôn teungku dari 8.30 sampai poh 11 malam. Neubayangkan teungku, ilôn HP hana tu'oh. Ideh bak ureuëng telepon, itamong, bak lôn hana. Sehingga, ya, Walid jeuet tanyong, supir lôn, jeuet tanyong bak beliau, meunyoe sulit lôn. Geuplueng gobnyan bak lôn, "Gurée, na geutelepon lé teungku bunoe geubel droe, bah peunteng adék gobnyan musibah." "Oh, hana teupeue, ah. Hana, hana itamong." Geubel bak Walid nu, bak supir lôn, geujok HP bak lôn. "Gurée, neubantu lôn, Gurée. 8.30 bunoe keujadian mupok adék lôn, nyoe poh 11 hana tindakan lom i rumoh sakét." Nyan teungku iteubiet lungkée lôn peuet neuk. Ha. Nyoe demi Allah, peugah kon kuat peugah nyan kana ikeue droe nikeue, lôn cok honda lôn beurangkat teungku. Lôn eu aneuk gobnyan ka pucat, ka putéh, tapi tidak ada pelayanan apa-apa. Demi Allah, rumoh sakét, rumoh sakét di Aceh. Hana kupeugah teumpat sagai. Hana kupeugah teumpat sagai. Ka? Lôn jak ju bak awak nyoe pelayanan, peue ka peugét ma ka awak kah, ka ureuëng karab maté pat. Ka nyang nunggu, hanjeuet tacok kebijakan, hanjeuet tacok. Kupeue ka sangat kah inoe? Hanjeuet tacok, hanjeuet tacok, kaya Allah saya gede. Di budak nyoe pat, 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 pat sakét, pat sakét, pat sakét. Rupanya payah tateunak, payah tateunak. Nyan kira aju kan sini aneuk aki peuet-peuet droe ureuëng mat. Alai peubuet ho minat. Sabab ka keunong teunak. Óh lheueh ijak awak laén teungku, jak memak ikeunan ka, lam moto ambulan inan bak teumpat UGD, bak pintoe tamong inan, ka teutahe, hana soe jak cok, hana soe sunyueng teumpat, hana sapeue. Geubeudôh keuluwarga, "Eh, pat na Teungku Putéh, pat tapeugah bangai nyan, Teungku Putéh, neu-eu mak lôn, ka 15 minét." "Hai, ka peugét ma keu pat ureuëng sakét, oh, jinoe tacok, jinoe tacok, jinoe tacok." Rupanya meunan, rupanya meunan model. Maksud jih kon mandum. Sidroe dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan, kureueng 10. Kôb le ata peunyakét-peunyakét meunoe payah tatuntaskan di Aceh. Jadi meunyoe lagu neujak keunan jak balah-balah WA, jak duek-duek, jak santai-santai nan, bék hinan teumpat nanggung dua. Jak rab binéh blang jak peugah rangkang bak yah keu saboh, ideh ka balah WA. Pelayanan nomor satu di Aceh, hati-hati. Lôn teungoh lôn dekati teungku. Ya, siapa-siapa yang berkuasa teungoh kudekati, kunormalkan pelayanan untuk Aceh. Bahkan nyoe keuneuk usulkan bak Mualem, keuneuk peugah peue, listrik tolong digratiskan. Listrik kuyue gratiskan lé dak. Pajak-pajak Honda ukeue tapeugah bak Mualem nyoe pajak Honda gratis. Pajak Honda, pelayanan rumah sakit, pendidikan gratis. Lagée Libya. Beliau kan didikan Libya. Muammar Gaddafi. Allahummaghfir lahu, kata nyan. Nyan maka ureuëng siang tuan berbahagia, beugét-gét até teumandum talakée bak pemerintahan Aceh untuk akan ke depan Aceh nyoe beumaksimal teungku, beutateumé rasa kekayaan. Ureuëng syiek lôn, gob keu di Jakarta nyan, nyoe kupeugah bék karu, bék karu. Jakarta nyan, ét malam nyoe teungku, geuten greh, geuten, yoi. Meunyoe sempat kebijakan Mualem jibuka lom Sabang teungku meutuah, itu ék ciret Jakarta nyan, beudemi Allah kée peugah. Itu ék ciret, maté Sumatera, maté. Pakon bisa ipeumaté geutanyoe Aceh, Teungku? Ipeumaté Sabang, ipeuudeb Belawan. Ipeuudeb Belawan. Neutu'oh sejarah, ayah. Laôt di seluruh dunia, kon Asia, kon Eropa. Laôt di seluruh dunia paléng lhok laôt Aceh. Nyang datang kan kuat peuleubeh-peuleubeh, memang leubeh Teungku meutuah. Empat, soe peugah bak droeneuh Teungku? Keu nyang soe peugah, kujak keudroe ku Sabang keudeh kuat eu. Ngon mata dua kuat eu. Nyang bang, nyoe lôn peugah bak yue. Walaupun hai droeneuh meuseu, hai, nyang na neujak, nyang hana neujak, neuiem mantong. Oh, meuseu kan tanyoe nyang bak rumoh nyoe, oh, peue ikheun nyan pelabuhan, pelabuhan Balohan. Tanyoe tajak dari Ulele kan. Nyang hinan piôh. Kan ka tatreun bak pelabuhan nyan. Nyan Pulo Weh. Pulo Weh. Nyan Pulo Weh na sejarah Teungku, tapi hana kupeugah meulayeue lé, malam-malam lam singoh kupeugah. Nyang meunoe taputa, kudeh teubiet, kudeh ju likot, kudeh ju. Nyan deuh tangieng keudeh blah deh Teungku, laôt. Kapai-kapai raya Teungku, bak binéh jih idong dua boh, bak binéh jih idong dua boh, hinoe dua boh. Lôn tanyong bak ureuëng tuha inan, "Ayah, pakon kapai-kapai raya jih di kujoh-joh idong, pakon han idong hinoe?" "Teungku, han jeuet idong keunoe." "Pakon?" "Han seb rayeuk." Nyan eu, ayah. Ubé raya kapai ngon dua mata. Neutanyong bak supir lôn, "Ubé raya kapai?" "Nyan kapai nyan meunyoe idong hinoe lham Teungku." "Pakon?" "Han seb rayeuk." "Berarti kan peuet goe dari nyan Teungku barô jeuet dong tanyoe." "Meunan?" "Meunan Teungku, hinoe kheueh nyang geupeunan deungon Telok Balohan." Telok makna laôt paléng lhok nyang keuteuntang Telok Balohan nyan, Teungku. Cukup that lhok. Maka jameun dari Cina, dari Malaka, Malaysia, Turki, awak nyoe mandum jimé barang Teungku. Pusat transit perdagangan dunia internasional itu di Sabang. Makanya Aceh melimpah ruah. Tanyoe Aceh jak beulanja barang awaknyan hana kon ngon péng. Kon ngon péng, ngon pu, ngon lada sicupak. Ngon lada, karena kualitas lada Aceh luar biasa Teungku meutuah. Dek nan makmu, dek nan kaya, dek nan agong Aceh diangkat salut tabek lé gob Teungku meutuah. Tapi uroe nyoe pakon ka terbengkalai lagée nyoe Teungku. Nyoe kon jati diri orang Aceh sudah pada hilang. Ingatlah, Teungku meutuah, nyoe baru geubuka di nyoe lé Mualem, peue ikheun nyoe, peue ikheun nyoe, Keuruku. Nyang Keuruku, enteuk ka keunoe bak droeneuh, oh, Kuala Lega, Peureulak, peudeh. Ya, ukeue lom, malée nyan. Nyoe ilôn ka kutunyok ju, timu barat hana kutuho nyoe. Ha, maksud jih kudeh lom, oh, nyan lom. Apabila jadeh geubuka Sabang Teungku meutuah, alhamdulillah. Nyan di bawah, hana nanggroe Teungku nyang paléng di bawah harga makanan pokok tok Aceh. Paléng murah. India jameun. India. Jameun watée hana lé Teungku nyan Pulau Jawa sudah dikop sama tentara Belanda, ikop Teungku, abéh. Pulau Jawa nyan jikop abéh. Makanya kalau ada sejarah mengatakan Aceh pernah dijajah oleh Belanda, neuyue jak ureuëng nyan keuneuk tanyong. Teuntang teuh, sagoe teuh ijajah Aceh lé Belanda. Belanda nyang ikop Teungku Pulau Jawa, itamong u Aceh, hana iteumé cok silop ngon bansa mulia. Nyan beuneupatéh sejarah, kon lôn jak peuleubeh, tapi memang leubeh bansa nyoe. Ureuëng syiek lôn, dek nan teumakot Belanda jameun Teungku meutuah, taparoh. Dek nan keujayaan dan keuagungan Aceh, nyoe bumoe mulia tajaga sama-sama ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia. Keukayaan Aceh nyoe akan keumbali. Nyang peunteng geutanyoe mantong bék meusyok-syok geuté. Droeneuh keutua peumuda, aneuëk-aneuëk muda beukompak. Droeneuh hormati ureuëng tuha. Ladôm kheun lé aneuëk muda, "Hai, kok hormati keu ureuëng tuha lé hana utak lagée nyoe." Hai, keu meunoe. Berarti, yang muda hormati yang tua, yang tua sayangi aneuëk muda. Teungku, lôn peugah bak droeneuh meunoe. Meunyoe ipeugah lé gob meunoe, "Teungku, i gampông kamoe aneuëk muda kok anco-anco ka, ureuëng tuha kok gét akai." Neupatéh? Ikei lhée goe buleuen seupôt keu meulumpoe han kupatéh. Han. Pat iteumé brok aneuëk Teungku bak brok yah. Nyoe neuingat bahasa, lôn kon lôn jak peugah ureuëng tuha nyan brok kon, tapi meunyoe ét aneuëk muda ka iteumé brok, tajak peugah gét ureuëng tuha, pat trok bak gét. Meunyoe brok ka iteupat trok Teungku. Makanya bék tapeulahé keuburukan. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, cintai mereka yang muda, rangkul mereka, ajak mereka kepada satu barisan, sehingga mereka pun sayang iba kepada kita yang tuha. Mereka pun menaruh penghormatan, jihormat geutanyoe. Nah, dihargai geutanyoe ureuëng tuha. Kenapa? Hana perpecahan. Tanyoe tetap nyang tuha tamong dalam sela-sela aneuëk muda, rangkul mereka. Buat satu barisan, satu kekuatan. Peugét. Nyoe ureuëng nyoe malam nyoe Teungku meutuah keu kupeugah haba lagée laju, lagée hana ureuëng tuha saja nyoe. Malam nyoe. Lagée. Dan deh keunan ijak awak nyoe peugah Teungku, nyoe ureuëng tuha gampông kamoe, nyoe ureuëng tuha kamoe Teungku. Nyoe hana soe peugah-peugah. Mangku na tada kujak nyan ureuëng tuha ramé, dari gideh geureubak kacang jih, geureubak kacang ureuëng tuha mandum. Kon mayang-mayang jih keu ureuëng tuha, maka jih dasar Aceh nyoe ureuëng meuileumé mandum Teungku. Nyang duek keu tuha peuet, pakon geuboh angka peuet inan. Kon peuet droe. Tanyoe mangat jeuet tapeuphom, pakon tuha peuet, peuet keu sagai. Kon! Peuet boh ileumé beugeukuasai barô sah jih keu tuha peuet. Na barang. Ban sigom Aceh nyan peuriksa jih siat. Ngon barô sah jih keu tuha peuet, beulewat peuet boh ileumé bak ureuëng nyan. Nyang peurtama ilmu keutauhidan. Bék salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua ilmu fikah, bék sabe roh lam buet jahé. Nyang keulhée ilmu tasawuf, bék roh meupajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet ilmu mantek, bék watée tameudawa talo sabe-sabe. Peuet boh ileumé nyoe dikuasai lé sidroe ureuëng, peuduek keu tuha peuet. Na barang? Na barang? Keupeue ileumé nyan takuasai barô jeuet keu ureuëng tuha Teungku? Apabila meuteumé ureuëng dalam bermasalah, han sampai peuék u meulasah. Nyoe ingat haba nyoe. Pakon sidroe ureuëng nyang na masalah peuék u meulasah, watée ka trok u meulasah, trok bak aneuëk kaméng jiteupeue masalah nyan. Padahai aéb gob geuyue tôb Teungku, uroe nyoe masalah gob singoh masalah tanyoe, uroe nyoe masalah sijih singoh masalah sijih. Kan hana sabe Teungku, hana saban sabe tanyoe. Maka jih geuyue tôb geutôb, geuyue sadarkan ureuëng bawa kepada ranah-ranah taubat, kepada ranah kesadaran. Nyoe bimbingan dalam agama geutanyoe ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Maka droeneuh ureuëng tuha ngon aneuëk muda meunyoe gohlom neutem meugét, gohlom neutem jeuet-jeuet, gohlom neutem yaitu leubeh kureueng antara ureuëng tuha ngon aneuëk muda, aneuëk muda ngon ureuëng tuha, neupreh trok bui rumoh, iteumé kab lé bui. Tiep kupeugah kali. Nyoe ayah, bék neupike eunteuk filem gob, bék neupike kaset gob. Di mana pun ceramah, lôn visi misi neupeugah pu, beuék lôn satukan kembali perpecahan. Uroe nyoe hana gampông nyang hana meukotak-kotak. Masalah kita ada menghadapi pemilu, pemilihan keuchik atau apa saja, marilah dengan ranah-ranah yang Islam. Kita bertarung itu wajar, tapi untuk marah-marah dengan meubeungéh kheun kepala itu tidak ada. Hana dalam konsep Islam. Bék lé tapeugét nyan bumbu barô. Bék Teungku meutuah. Hai tatanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tiep yang terlintas daripada pandangan, pendengaran, dan apa saja yang terlintas daripada hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, singoh akan lakée tanggong jaweueb di hadapan Allah. Ureuëng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Meunyoe uroe nyoe nyang teungoh marak that pembahasan ureuëng, ulama donya, ulama su'. Nyang ureuëng nyang peugah le hana jiteupeue peue treuk nyang ka jipeugah deungoe. Apabila tacok jih tapeuduek, tacok kitab-kitab tapeuduek, kaci ka peugah siat. Takrikh daripada sôk bunoe peue treuk, empat-empat kitab-kitab ka peugah. Hana jiteupeue deungoe. Meukai peugah jih. Nyoe ulama donya, nyoe ulama sôk, nyoe ulama hanjeuet tapakée. Soe cit hana tapakée? Meu'ah ayah, meu'ah. Lôn nyang lôn turi mantong, ayah, nyang lôn turi mantong. I Bireuen Teungku. Abu Mudi tajeuet caci Teungku. Abu Mudi beukah carông kitab. Ihya Ulumuddin kon tigam-tigam pae jeuet baca Teungku. Mahali mantong, mahali Teungku. Meunyan-nyan matan hana glah tabaca. Lheueh tabaca matan hana teupeue makna Teungku. Mahali. Tapeuduek Ihya, kiban teumeubeuet Abu Teungku. Dét na malém ureuëng, dét na uroe nyoe dumpeue jeuet tapeugah. Hinoe tateunak Abu Teungku kan. Tateuk meumasalah lam keuluwarga peureulée keu huköm, bak YouTube teutap ata Abu peugah. Nyan hana neupeugah kon pih hana payah Teungku. Toh cit hana peureulée ureuëng malém. Ci neubayangkan nyoe teukeudi nyan Abu, meu'ah, meu'ah, mibeuh, meu'ah. Tameulakée bak Allah Abu-abu beupanyang umu mandum. Cok saboh-saboh ulama cok. Sabab troh masa nyoe. Trok tiba masanya ulama ini akan semuanya dipanggil oleh Allah. Tinggai teuretak geutanyoe. Mautul ulama salamatun fiddin. Sa, bukan sin. Bék salamat, meunyoe salamat kan sejahtera nanti kan, sejahtera agama. Sa, sa, sa nyang lhée boh titik nyan. Mautul ulama salamatun fiddin. Meninggalnya ulama geupeulon lampu keagamaan oleh Allah. Hana deuek teuh. Ho teuneuk jak Teungku meutuah. Bék Teungku meutuah. Sayangi mereka para alim ulama. Geutanyoe meu'ah. Geutanyoe nyang ka tasandang uroe nyoe panggilan ataupun lakab-lakab mulia, ka ihôi geutanyoe teungku, ka ipeumulia geutanyoe, ka icôm jaroe, ka ibalek-balek, nyan beugét that neuposisikan posisi droeneuh. Jangan sampai menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Bék Teungku. Inoe bak gob di lôn. Bak kafe-kafe. Duek hana woe-woe. Entah teungku, entah kon teungku, hana kuteupeue. Pokok jih meukeupiah lah. Meunyoe gob imé HP ubé-bé noe, i gobnyan jeuet keu ba ubé raya pih na. I gob poh 10 ka iwoe, gobnyan hana woe-woe. Nyoe fitnah. Ha? Maka pandai-pandailah menyesuaikan tempat. Kon geutam duek bak kafe, kon. Tiak jieb ie, tiak pajoh mi-mi Bangladesh, peue urusan. Barangkasoe jeuet, tapi bèk sampai maté na bak keudè. Hana woe-woe. Ikheun lé gob, "Teungku, kami na teumpat lawét nyoe, hana lé teumpat idéh, inoe ka keunan." Ikheun gob. Maka tanyoe beutasesuaikan, Teungku. Meunyoe bèk peureulèe, tanyoe aneh, Teungku. Lôn meuteumé ileumèe, Teungku, teuntang apabila tanyoe iteunak lé gob. Ka? Andai kata, ibeudôh sidroe ureueng iteunak, iteunak ureueng laén. Lheueh iseuek meunan, Teungku. Pasti gobnyan han geuteurimong. Geubeudôh gobnyan geuteunak pulang. Geuteunak lom, geuteunak lom. Sebenarnya kon lagèe nyan konsep jih. Neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan, apabila tanyoe iteunak lé gob, im. Pasti kita punya kesalahan. Kita telah melakukan kesalahan sehingga membangkitkan emosi, kemarahan bagi orang yang tidak menerima ateueh kelakuan tanyoe. Maka taim siat. Pakon iteunak lôn. Meunyoe beutôi buet lôn, han mungken iteunak. Pasti lôn na salah. Maka datangi ureueng teunak tanyoe, "Teungku, lôn lakèe meu'ah. Droeneuh neuteunak lôn bukan tanpa alasan. Pasti na alasan kan? Lôn neutanyong, apa alasannya neuteunak lôn?" "Beukiban kuteunak. Gara-gara droeneuh peugah balè beuet, pat tanoh-tanoh kèe, pat ka neupeuseuk cu-cu, nyan tanoh kèe mandum nyan." "Oh, ai lôn hana teupeue nyan." Nyang geutanyong. Engkau keuneuk tanyong na ikah pih hana, na ikah pih ka teunak lôn aju. Nyang keuh peureulèe bèk kuteunak, cok nyan peuseuk lam nyan pageue peuseuk basot. Tanoh kèe pulang basot. Man teungoh kuteunak sigoe teuk. Mata duek teuk. Berarti salah droe ku iteunak. Ya, maksud lôn peumeunan nyoe. Asai ka iteunak lé gob, berarti salah, lôn na salah. Supaya selesailah persoalan-persoalan. Meu'ah. Karena fitnah ateueh teungku luar biasa tu. Fitnah. Dan dahsyat uroe akhirat pun paling brat geutanyoe, Teungku. Geutanyoe nyang muphom agama, geutanyoe nyang peugah agama keu gob. Nyoe paling brat geutanyoe. Peue neupeugah lé Nabi, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Paling brat adeueb singoh di yaumil qiyamah adalah ureueng malem. Nyang oleh malem gobnyan, lam yanfa'hullahu, han geubi manfaat oleh Allah ateueh kealimannya kepada dia yang mengetahui. Gobnyan malem, tapi hana ibi manfaat malem lé Allah kepada gobnyan. Kiban muphom tu, meusti meunoe. Tanyoe taat, tanyoe malem tu, Teungku. Tanyoe lam taseumeubeuet, lam taceuramah, karena tanyoe leubeh tateupeue, asoe kitab kan leubeh tanyoe teupeue. Tapeugah tanyoe, nyan péng sabu-sabu, hareuem. Péng sabu-sabu bèk neucok, hareuem. Itanyong lé ureueng beuet, "Teungku, péng tramadol jih cit." Nyan ka saban lagèe yuem peubloe asèe ngon yuem peubloe bui, bandua hareuem nyan. Oh, mandua hareuem. Ah, nyan bèk kacok. Meunyoe teukeudi ijok nyan bèk kacok. Pulang ka teupeue nyan. Jaga hati dari makanan yang diharamkan oleh Allah. Nyan tanyoe nyang peugah, tanyoe nyang peugah. Teukeudi yaitu meulikot awaknyan bunoe, atawa kon meulikot awaknyan, lam sidroe geutanyoe, ijak toke tramadol, ijak mafia sabu, ijok keu geutanyoe péng tacok, Teungku, nyoe dua kali meurumpok azeueb di yaumil qiyamah. Neulop ju dalam kitab Ihya inan na neupeugah nyoe. Neupeugah lé Nabi, "Yu'ta bil ilmi." Yu'ta bil ilmi. Yauma, apa, yaumul qiyamah. Didatangkan seorang yang alim itu pada hari kiamat, fayulqa finnar. Lheueh geudatangkan seorang yang alim di bak uroe kiamat, lalu geucampakkan dalam neraka. Nyoe lam kitab geupeugah kisah nunggu. Maka jih geutanyoe nyang ka muphom nyoe, pandai-pandailah menyesuaikan tempat, menyesuaikan ucapan, beutasesuaikan antara ucapan dengan perbuatan. Bèk nyang watèe keu gob meunoe tapeugah, nyang watèe keu droe teuh meudeh tapeubuet. Nyoe bahaya. Oh, watèe lheueh geutiek seorang alim bunoe dalam neraka, lheueh geutiek, Teungku, teupriek, teuplah asoe pruet, nauzubillah. Pruak! Iteubiet asoe pruet. Neukalon lam kitab Ihya na geupeugah. Iteubiet asoe pruet, Teungku. Fayadurul himar. Nyoe sang meunan kalimat matan. Meuputa-puta nyoe. Meuputa-puta asoe pruet nyoe. Lagée putaran himar keulidée. Nyang meunoe iputa-puta lam neuraka, lam neuraka. Sehingga nyoe ureuëng lam neuraka, mafia sabu inan, tramadol, awak meujudi, judi online, pulom, awak maksiet, mandum awak ka lam neuraka sit nyoe. Awaknyan hinoe teungoh geucroh lé Allah hinoe, geucroh. Na nyang tuwoe balek. Nyan teungoh geucroh-croh nyan, ikalon dari keujauhan nyoe lam neuraka sit. Ikheun sabe keudroe-droe, "Hai, pat gawat that gosang teungoh geupuplik ureuëng pat hai." Keu lewat nyoe, THE ya, nyan lam neuraka, lam neuraka. Keu lewat nyoe pun THE gom, baik tanyoe punggong tapi ka dua gom masak teupeu. Keu tanyoe memang tiga satu arah. Ha? Masalah geutot tanyoe lagée geutot pulut satu arah. Tapi jih gawat that goe geutika. Keu awak nyoe lam neuraka, THE ya. Ya deuh, ya eu ramé-ramé. Seumaken toe, seumaken toe teungku. Ikheun lé awak nyoe lam kawan, "Teungku gosang." Oh, bèk ka kheun-kheun keu teungku ka. Ka nyai ka ikée meukupiah pandai ija-ija reudak lom meunan bubong sabah bak jaroe geuh cikeue, ya. Maksud jih meunoe gambaran jih lôn peugah teungku. Apa yang kita banggakan di dunia untuk meraup keuntungan dunia, nyoe pakaian nyoe singoh geusetel kembali lam neuraka teungku. Oi lôn kupiah na reuja reudak kon lagak teuh kupeugah haba teuh panggong meugeumah. Nyang keu lagée nyoe meunyoe teukeudi lôn meulanggar daripada keuteuntuan Allah, lagée nyoe cit posisi geupeugét lé Allah lam neuraka. Maka jih bahaya. Keu lewat nyoe kée nyoe kuturi teungku nyang kuturi kée. Tajak butoe ya, tajak butoe ya, butoe, butoe, butoe kée. Ye. Nyang teungku nyan nyang tam kée awai. Nyang teunak ma kée gara-gara kée keumaén sabé nyang keu teungku nyan. Keu lewat nyoe, kée jameun na cit kuweng-weng chip nyan nyang teunak kée geugayan cit. Tapi geuyan, geuyan hayeue hai donya. Nyan lam neuraka nyoe. Lam donya ubena maksiet-maksiet geutam mandum lé gobnyan. Tapi kok gobnyan uroe nyoe geupuplik lam neuraka nyoe. Ai, hana tatu'oh, tatanyong mantong bak gobnyan. Jak wayah tanyong tu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Bèk kahôi kée Teungku inoe." "Ma i donya jameun droen kon Teungku, i donya kée Teungku inoe rupanya kon Teungku kée asoe neuraka." "Kok bisa?" "Peue kok bisa teuma? Ka lhèe goe puplik ka kée nyang tuwoe geuboh plik sigoe." "Kon bèk meunan, bèk meunan Teungku, bèk meunan Teungku, bèk brok zan kamoe keu droeneuh, sabab droeneuh hayeue that lam donya. Watèe neuék neuceuramah meukuboh ié babah teuku ikée tang-tang ikhlaih that, teuh neupeugah nyan tang-tang ka, meunyoe teukeudi tajok bu sijuek ibeudah sab ju bu ikeue droeneuh nyang keudum saleh. Pakon cit uroe nyoe meunoe geupuplik droeneuh, neubi keuteurangan keu kamoe ada apa?" Geujaweueb lé teungku nyan, "Teungku meutuah, lôn masa lam donya nyak, lôn seumeubeuet gata-gata nyoe mandum lôn peugah nyak, han lôn bi cok péng sabé. Tapi nyak, meulikot awak gata, lôn cok péng sabé nyang meutuah lôn peugöt balée, lôn cok péng sabé neuk lôn peugöt bilék. Han padub atra nyoe bak Allah, nyoe meunoe geutot lôn uroe nyoe lé Allah lam neuraka." Oh, berarti paléh silah droeneuh. Hebat that droeneuh, awak kée hana bi pajoh droeneuh uet di rupanya. Oh lé nyan nyak, kutam awak kah nyak, daripada buet-buet maksiet, buet-buet mungkar lôn tam, bèk lôn bi putô-putô. Hai, hai, lôn i rumoh na kumaén meunyan-nyan lagèe kubi maén batèe droe, ku i rumoh kumaén batèe singoh awak nyoe. Oh, kureueng aja droeneuh. Keu kée tok nyoe, nyoe bahaya nyoe. Nyoe bahaya nyoe. Makanya Allah neupeugah dalam Al-Quran, pun neupeugah lé Allah geutegur. Tanyoe teungku kon untuk peugah keu gob. Kon untuk peugah keu gob, tabeuet supaya ngak glah tanggong jaweueb deungon Allah. Droe teuh. Lôn ilèe nyoe bèk keunong tot. Kira-kira bak posisi, "Ya Allah, neujaga sabé lôn, ya Allah, dan keluarga lôn neujaga, ya Allah." Sayang tanyoe keu saudara, tetangga. Nyak, keunoe nyak. Ajak mereka kepada jalan yang sedang kita tempuh. Agar apa? Agar perjalanan kita semuanya dibebaskan oleh Allah ateueh tuntutan akhirat. Ya, tanyoe uroe nyoe, ma, ma. Nyoe watèe taceuramah, watèe taceuramah keu meunoe. Nyoe tanyoe meunyoe na hareuta, bèk tuwoe meuseudeukah, sada klik kan? Bèk tuwoe meuseudeukah. Sabab singoh hana lé perlindungan di akhirat melainkan seudeukah. Seudeukah beuleu-leu teungku meutuah. Hareuta nyan hana faedah di donya, idéh di akhirat neucok. Meukuboh ié babah dipeugah. Lheueh geupeugah nyan, tanyong gob, "Teungku, droeneuh seuleusoe udeb na pernah meuseudeukah?" "Han kuteumé meuseudeukah, sabé-sabé jok seudeukah lé gob ikée." Bahaya. Bahaya. Uroe raya haji. Meu'ah. Lôn khatib cit Teungku, walaupun hana hi Teungku, khatib cit. Bai lôn teungoh peugah keudroe, hana peugah keu gob. Jadi khatib uroe raya haji kan cukôp gét tapeugah haba nyan. Mi, neubloe mi meutuwah kaméng-kaméng sineuk, neusie keureubeuen-keureubeuen. Neusie keureubeuen bak jalan Allah. Karena keureubeuen nyan singoh jeuet keu, yaitu kenderaan tanyoe di yaumil qiyamah. Meunyoe teukeudi hana kaméng droeneuh, neucu kaméng-kaméng gob aju. Kon bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Meuseu tacu kaméng gob, tasie keureubeuen nyan sah? Soe peugah han sah droe? Singoh tabayeue. Uroe nyoe ka habéh, ka habéh uroe tasyrik, meuseu jih padub uroe teunyoe teuk, seumayang asa atau mugreb dah hanjeuet lé sie. Nyoe nyang na cit kaméng kui mumpai ka kutakat jih lé saboh. Ada baka ka santeng dak watèe. Singoh teuh na cair yaitu péng yaitu PKH singoh. Kan tapeublang péng pakeuchik. Péng laén kui mum. Nyang ba ureueng cilok, ureueng nyang tapeugah keu gob, neusie mi meutuwah. Nyang keuseumpatan tanyoe sithon sigoe na geubri keuseumpatan tasie keureubeuen bak jalan Allah. Nyang tapeugah gob, ayeue that. Meunyoe teukeudi teuneuk bu Teungku ka basi ibudoh asap lagèe bu ban masak nyoe. Hayeue, neusie keureubeuen, neusie keureubeuen. Ibeudôh jeumaáh tanyong, Teungku, ilôn memang tersentuh bahasa droeneuh. Nyoe kuwoe kuaksi ju keureubeuen keu uroe nyoe. Alhamdulillah. Keumbali ku Teungku kutanyong bak droeneuh. Trép ka neupeugah-peugah bak keureubeuen droeneuh. Hai, trép na meu-14 thon ka kupeugah-peugah bak nyoe. Droeneuh nan teumé sie, han kuteumé sie sabe ijok sie lewat nyoe keh. Teungku, nyoe kon kugura, bukan penghinaan. Bèk sang-sang droeneuh ka lheueh hina di pihak Teungku, tidak, nauzubillah. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah pu, lam Al-Quran geutegur lé Allah. "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Pakon lé gata gadôh tamaba gob bak keubaikan, sementara gata sendiri talupakan kebaikan tersebut, wa antum tatlunal kitab. Bukankah kalian orang yang mengerti kitab? Tanyoe keu gob tamaba. Droe teuh rumoh maju-aju, rumoh maju-aju Teungku. Igob seulamat laju-laju. Kon meunan Teungku bimbingan Islam. Tanyoe droe dilèe seulamatkan. Ka tameukeuluwarga, seulamatkan istri, aneuk-aneuk geutanyoe Teungku, bahwa mereka dalam bimbingan Islam. Ketika takalon na saudara-saudara geutanyoe mantong bergelimang dengan kemaksiatan, maka ajaklah mereka. Maka Teungku nyang berpegang daripada sunnah Rasulullah bak akhé zaman dit. Hana lé ramé teuh. Nyoe beuneupatéh Teungku. Maka lôn sabe-sabe lôn sarankan bak droeneuh nah ulama nyang pat neusitip lé Allah, mantong sehat beliau. Ha? Ileumèe neucok Teungku meutuah. Singoh akan menyesal. Ketika ulama nyoe ka neucok pulang lé Allah, nyoe neupreh teuk bala bertubi-tubi geukirém bala lé Allah. Kenapa? Karena yang menanggung rahmat ateueh muka bumoe hana lé. Rahmat hana lé treun, melainkan bala geupeutreun karena ureueng ka sibuk dalam kemaksiatan, jiôh daripada para alim ulama. Nyan poin, garis. Ya, maka ureueng siang dua yang berbahagia, tempat ketiga, Allah memberikan ketaatan kepada geutanyoe lewat ilmu pengetahuan agama, supaya bèk keunong tuntutan. Ileumèe, alim, taat, tadan lam hati, nyoe adalah anugerah yang diberikan Allah kepadaku. Mudah-mudahan dengan anugerah nyoe terselamatkan saya, keluarga saya dan saudara semuanya kembali dalam keadaan sejahtera ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang ketiga. Yang keupeuet, yang terakhir. Yang keupeuet, Teungku, manusia itu tempat geubri, tempat nyam dalam maksiat, bak tempat maksiat. Ketika geutanyoe berada pada tempat kemaksiatan, tanyoe pun kena tuntutan. Apa tuntutan kepada yang gemar atau yang sedang bermaksiat? Tuntutan Allah ialah taubat. Mi nyang meutuah ayah yang berbahagia, hana manusia di ateueh rhueng donya nyang hana dosa, melainkan nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyoe adalah tempat dosa nyoe. Tableuet, apakah itu dosa kecil atau dosa besar? Apakah itu dosa disengaja atau tidak disengaja? Tapi intinya kita adalah tempat bernaungnya dosa. Maka ketika geutanyoe berdosa, leubeh-leubeh yang gemar melakukan kemaksiatan, ingatlah, kita akan dituntut oleh Allah, yaitu dari segi bertaubat kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Ummi, ayah, adik-adik lôn yang meutuah yang berbahagia, syarat taubat lhèe mi. Syarat taubat lhèe. Yang pertama, kembali. Yang kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat dan berjanji. Lôn ulang, syarat taubat lhèe. Pertama, kembali. Kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat atau berjanji. Ureueng syik nyang meutuah ayah yang berbahagia, lewat daripada syarat taubat, geutanyoe ka mengarah kepada taubat. Kheun ureueng, Teungku, Pakon tanyoe brat that untuk tataubat? Padahai kita sadar kalau kita ini adalah makhluk yang penuh dengan dosa. Pakon watée taneuk taubat lagée-lagée han trok, taubat lagée-lagée han trok? Mantong geuhon tuboh untuk tataubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 kali 24 jam, siuroe simalam, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah 100 goe lam siuroe, Teungku. Artinya, beliau melakukan taubat lisan dengan mengucapkan, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim." Ummi, meunyoe tuboh nyoe ka mulai brat untuk bertaubat, maka banyaklah mengucap istighfar. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, karena dengan ucapan lidahlah, maka tergeraklah tuboh nyoe untuk bertaubat dengan segera. Takheun dosa soe nyang hana dosa? "Kullu ibni Adam khatta'un," kata Nabi. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Seluruh, semua anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun," sebaik-baik mereka yang berdosa segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Tuhannya. Mudah-mudahan ureuëng syiek lôn, ketika pun troh ajai geutanyoe kembali ke hadapan Allah, bék na lah dosa nyang geutanyoe puwoe keudéh u hadapan Allah. Hinoe kheueh tempat penyelesaian pertikaian, permusuhan, keretakan sesama geutanyoe, baik itu dalam keluarga, di teungoh masyarakat. Marilah tameujroh-jroh di pada lembaran baru. Lembaran baru dalam buleuen Muharram nyoe, ureuëng syiek lôn. Bék na lah sampai ketika tawoe bak Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Akankah tawoe u hadapan Allah dalam keadaan tuboh yang berlumuran dengan dosa? Tentu saja tidak. Meunyoe pun dosa nyoe tapuwoe ke hadapan Allah, apa kata Allah? "Keudéh lam neuraka jak peugleh desya ilée baru kawoe bak lôn. Jameun gata lôn kirém lam donya gleh, pakon uroe nyoe tawoe dalam keadaan kuto dan peunoh deungon dosa?" Ureuëng syiek lôn, marilah tameugét-gét, tameujroh-jroh antara aneuëk deungon ureuëng syiek, ureuëng syiek deungon teutangga, deungon masyarakat, mandum tameujroh-jroh. Peue atra nyang ka leubeh ka tameupaké lawét nyoe? Nyang ka tameupaké lawét nyoe peue atra? Na nyang paké dari thon barosa nyoe ka tamong thon barô nyoe mantong paké. Peue buet ka takeureuja? Nyang taseumbayang keupeue, Teungku? Ha? Peue hana malée deungon Allah? Dikala geutanyoe tadong teuneuk seumbayang, kita lantunkan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Tidak malukah kita di hadapan Allah melantunkan kalimat mulia sedangkan hati mantong na permusuhan dengan saudara? Marilah sadarlah, hai saudara-saudara lôn. Mudah-mudahan dalam lembaran Muharram bak thon nyoe, Allah selalu melindungi kita. Neupeujiôh geutanyoe dari segala mara bahaya dan bala, cobaan. Mudah-mudahan ék tajalani lé geutanyoe beu dalam nuansa-nuansa Islam, beusabé dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina, li qarabatina, li ummahatina, wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nar wal afwi indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma la taghdab alaina, ya Allah. Allahumma la taghdab alaina. Allahumma la taghdab alaina. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. التي هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.